Isai bung 60. Jerusalem tunung thupina. Thou inla, vak in, na vak a hong tung a, Toupa thupina na tungah a hong suak ta hi. Ngai in, mial in leitung a khuh ding a, mial bikbek in mite a khuh ding ahi. Himahleh na tungah Toupa a hong suak ding a, thupina na tungah a hong kilang ding hi. Huchiin nam chih na vak lam ah a hong pai ding ua, kumpipate leng na hong suah vakna lamah a hong pai ding uh. Dak inla, na mit in en vialvial in, en in, a vek un a kilawm ua, na kiangah a hong pai uhi. Na tapate gamlapi akipanin a hong pai ding ua, na tanute a hong dawn ding uhi. Huai hun chiangin na mu ding a, na vak ta ding a, na lungtang kipak in a ling ding. Zatsak in a om ding. Tuipi a hauhsakna in na kiang lam a hon naih ding a, namte thahatna na kiang a hong tung ding ziakin. Sangawngsau tampi'n a hon tuam ding ua, Midian leh Epha gam a sangawngsau tuaite'n, huai tengteng Seba gam akipanin a hong pai ding uh. Dangkaeng leh begaw a hon po ding ua, Toupa phatna thu a theisak ding uhi. Kedarte ganhon tengteng na kiangah a omkhawm ding ua, Nebaiot a belam talte'n na a sem ding uh. Na maitam ah kipakin a paitou ding ua, ka thupina in ka pahtawi ding. Mei bang a leng leh vakhu, amau toh letzuan a leng duamduam bangkuate ahi ua, aman a hon pahtawi ziakin. Toupa na Pathian min ding leh Israel Misiangthou adingin na tapate a dangka uh leh dangkaeng toh gamlapi akipan a pi dingin pel louin tuikulh gamte'n a hon ngak ding ua, Tarsis long liante'n masak pen a tuh ding uh. Huan gamdang mite'n kulhbangte a lemtou nawn ding ua, a kumpipate un na na a sem ding uh. Ka heh in ka hon sat a, himahleh ka hon deihsakna in na tungah ka zah ngai leuleu hi. Na kongkhakte leng hon in a om gige ding ua, sun leh zanin a khak kei ding uh. Mite'n nam chih sum na kiangah a hon tawi ua, a kumpipate uh a hon pi theih samna ding un. Na na sem nuam lou nam leh a gam a mangthang ding uhi. Ahi, huai namte zaw suksiat in a om ding uh. Ka mun siangthou zem dingin Lebanon thupina na kiangah a hong pai ding. Meilahte, phahte, singgelh chi a hong paikhawm ding ua, na khe sikna mun ka thupi bawl ding hi. Nang hon hihgentheite tapate kun in na kiangah a hong pai ding ua, nangmah musit mite na khepek nuaiah a kun ding ua, nang bel Toupa khopi Israelte mun mi siangthou Zion a hon chi ding uh. Kuamah veh ngeilouh khopi paisan leh huata a om sangin tangtawn suan pen suan tampi kipahna dingin ka hon bawl ding. Namte nawitui na tep ding a, kumpipate nawi leng na tep ding. Kei Toupa zaw nang hon hondampa leh nang tanpa Jakob mihat ka hi chih na hon thei hi ding hi. Dal tangin dangkaeng ka hon la ding a, dal tangin dangkaeng ka hon la ding a, sik tangin dangka ka hon la ding. Sing tangin leng sumbel sik, suang tangin sik. Lungmuanna na heutu dingin ka sep lai ding a, diktatna nang hon phut mi dingin ka sep ding hi. Hiam gam a thilhih husa na gam ah zak ahi ta kei ding a, hiamgamna leh siatna husa leng na gamgi sungah zak ahi ta kei ding. Na kulhbang hotdamna na chi zaw ding a, na kongkhakte leng phatna na chi ding hi. Sun a nang hon tan ding nisa, nang hon tan ding nisa ahi kei ding a, kha leng vakna in a hon vaksak sam kei ding. Toupa bel nang adingin tangtawn vaksakpa ahi, vaksakpa dingin a om ding a, na Pathian leng na thupina ding ahi ding. Na ni a tum ta kei ding a, na kha leng a mang ta kei ding hi. Toupa tangtawn vaksakpa ahi ta ding a, na lusun nite a tawp ding hi. Na mite a vek un mi diktat ahi ding ua, na gam a luah tawntung ding uh. Pahtawi a ka om theihna ding a, amau a zung selkhia ka suan ka khutsuak ahi ding uh. Mi tawm pen 1000 ahi ding ua, mi neu pen leng nam hatte ahi ding uhi. Kei Toupan a hun hun in ka tungsak pahpah ding.